Section numéro 1 de Poètes maudits. Sans titre, par Paul Verlaine. Enregistré pour LibriVox.org par Françoise. Les sages d'autrefois, qui valaient bien ceci, crurent, et c'est un point encore mal éclairci, lire au ciel les bonheurs ainsi que les désastres, et que chaque âme était liée à l'un des astres. On a beaucoup raillé, sans penser que souvent le rire est ridicule autant que décevant, cette explication du mystère nocturne. Or, ceux-là qui sont nés sous le signe Saturne, fauve planète, chère aux nécromanciens, ont entre tous, d'après les grimoires anciens, bonne part de malheur et bonne part de bile. L'imagination, inquiète et débile, vient rendre nul en eux l'effort de la raison. Dans leurs veines, le sang, subtil comme un poison, brûlant comme une lave et rare, coule et roule, en grésillant leur triste idéal qui s'écroule. Tels les Saturniens doivent souffrir, et tels mourir, en admettant que nous soyons mortels, leur plan de vie étant dessiné ligne à ligne par la logique d'une influence maligne. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Section 2 des poètes maudits. Grotesque de Paul Verlaine. Lu pour LibriVox.org. Grotesque. Leurs jambes pour toute monture, pour tout bien, l'or de leur regard, par le chemin des aventures, ils vont, haillonneux et hagards. Le sage, indigné, les harangue, le sot plaint ses fous hasardeux, les enfants leur tirent la langue, et les filles se moquent d'eux. C'est qu'odieux et ridicules, et maléfiques en effet, ils ont l'air, sur les crépuscules, d'un mauvais rêve que l'on fait. C'est que, sur leurs aigres guitares, crispant la main des libertés, ils nasillent des chants bizarres, nostalgiques et révoltés. C'est enfin que dans leurs prunelles rit et pleure, fastidieux, l'amour des choses éternelles, des vieux morts et des anciens dieux. Donc, allez, vagabonds sans trêve, errez, funestes et maudits, le long des gouffres et des grèves, sous l'œil fermé des paradis. La nature à l'homme s'allie pour châtier comme il le faut l'orgueilleuse mélancolie qui vous fait marcher le front haut. Et, vengeant sur vous le blasphème des vastes espoirs véhéments, meurtrit votre front anathème au choc rude des éléments. Les juins brûlent, et les décembres gèlent votre chair jusqu'aux os, et la fièvre envahit vos membres qui se déchirent au roseau. Tout vous repousse, et tout vous navre, et, quand la mort viendra pour vous, maigre et froide, votre cadavre sera dédaigné par les loups. Fin du poème. Ce poème est dans le domaine public. Section 3 de Poètes maudits. Nevermore par Paul Verlaine. Enregistré pour LibriVox.org. Souvenir, souvenir, que me veux-tu? L'automne faisait voler la grive à travers l'air atone, et le soleil dardait un rayon monotone sur le bois jaunissant où la bise détonne. Nous étions seuls à seuls et marchions en rêvant, elle et moi, les cheveux et la pensée au vent. Soudain, tournant vers moi son regard émouvant, quel fut ton plus beau jour? Fit sa voix d'or vivant, sa voix douce et sonore, au frais timbre angélique. Un sourire discret lui donna la réplique, et je baisai sa main blanche dévotement. Ah, les premières fleurs, qu'elles sont parfumées! Et qu'il bruit avec un murmure
Sample complete. Ready to continue?